Ikak ngatu kudi. Oh. Dia lah tuai. Ha? Dia tu dini kita tu ya. Yuka datai ba Genting Timun. Ha, tu Genting Timun tu. Au, nya dia lagi. Ha, nya nya ke tempat nya ya na. Ayam. Genting Timun. Genting Timun lah. Penangga Bukit Rak Madu. Genting Timun ti nyuka kam lunga Kera Madu ka ngebat tembawai. Hmm, tembawai Satuan Jiri. Udah suba dambi diatu enda puas ati nyelai mai ngeba baru. Hmm. Au au. Okay. Nya gaya ya. Ha, peda kita gaya. Ah. Saya tinggal rumah ya. Aku. Ibu cantik agi nyaga. Udah jalai penyauh sungai buluh keluar melaban jam lagi lalu datai ari madu lagi jaku tu nuan lagi datai ba keluar dia nyau ke jalai. Bala bulu kata ke bala bulu pia nuan jaku nya simpang. Ke kiba. Kiba nya simpang. Ke kiba bala bulu. Nya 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 simpang jalai. Lagi enda ti simpang nya merekam nya. Gaya. Ha, betul tu. Itu. Baru manggai gunting timun kah? Ah. Ah, kami tubuh empat baru manggai ba tinting Genting Timun tu. Ah. Kira ke Setengah jam udah bejalai. Setengah jam dah bejalai. Matak spot dulu. Ah. Kira kincing Ramadan. Ke simpang ke atas nyu din nyu simpang la bulu lagi. Ah. Matak spot dulu. Ya meh. Umbas iya ke kitai tarik ya. Oh. Setengah jam ari uh, simpang orang uh, Kemedu, rumah Giman. Uh, rumah Giman. Uh. Simpang orang Kemedu. Rumah Dikil. Uh, udah nya uh, ngelayang ai kemalih lalu mansa uh, mansa menua uh, Melaban menua penyanyi Ricky L. Lalu mansa Lumbung apai Ricky L. Uh, mansa Lumbung apai Ricky L. Udah nya uh, meraka sungai Melaban uh, lalu ninting-ninting tebiang nya ngerambing tebiang uh, lalu meda tinting nama mengilas eh Tinting mengilas, tinting mengilas. Udah nya lalu nimpai bukit Urat bulu iya nya bisi lumbung tuai dia. Orang ke dulu di lumbung dia iya nya niang niang Jiram. Niang Jiram tu Lampun dudi agi niang Jiram tu uhh nurun ke Tadung. Udah nya uhh nurun ke niang tu rumah enggi suba. Uhh jalai taun 2001 suba aku ampit. Dua kali aku tinduk ba bilik aki niang Terubah Enggi suba. Bisi bekena ke ngeli emas nya aki nya suba. Umur iya meh nya lebih kurang taun 2001 kurang lebih 80 taun umur iya. Agi kering iya bejalai. Jalai tu meh tengah iya. Orang ke diau Sida sida iya ngalu ke nengah ke malih. Orang ke diau ba tuchun bulu orang nya makai besi magang pia. Nuan pun lah nyebut eh. Nyadi betara ba diau ba tuchun bulu enti cerita kelia laban nya betara magang. Barang ngayau. Sida dia tubuh empat. Tau utai nya udah dempa api suba semua kaki nya. Empa pi megang. Di lumbung nulih empa. Lebar nya orang chukup kering reja berani kelia. Orang nya makai besi. Sapa nama ira nya? Imban. Lampun. Em. Nya. Jiram dulu ngiring orang ngaga lumbung. Au. Da sebut ne tadi. Em. Sida nya tubuh empat. Beturun orang nya suba. Lampun Imban. Ni jiram nya dulu metak ngaga lumbung suba. Tunu orang nyin temuda bumai magang. Tu kelingi tu langkau enda ulih angut ribut. Kemarau panjai. Kemarau panjai. Tau kelawa tau padam api nentang nya, ku nya. Nya alai berantu rekia ngayau pengaruh tengkir semua. Kelingi api. Kelingi api tu. Tau utai nya enda ulih angus lalu padam api mulai ke baruh ke asap api nya lalu padam dia. Tak ke bukai nempa magang meh nya. Orang kering. Nya aja mah. Tu jalai jalai nama tu jalai kebun orang. Nadai. Diatu diatu aku diatu jalai. Nadai kebun tu. Agih projek enda nyadi nya simpang Lebulu ke atas lagi. Oh projek nama nyadi kitai tu ngelibang kitu lagi. Tu jalai projek nama tu ka gaga suba. Eh projek jalai ngeluar rumah ke Berau suba. Oh enda nyadi. Enda nyadi nya alai bisi bekolipan. Oh. Hmm. Ai sungai nya sekali semerai suba ke kelia apin bisi jematan besi maya nya. Nya alai tu enda nyadi tu entara dunya tu pia nya alai semua jalai tu nengah munggu megang kin. Tu kin ke rampa menua kin ke. Ha nyin. Ha? Kelayar. Kelayar kini. Ulih peda sadua dia hari ni dia lagi ulih. Sadua dia ulih dia. Dia lagi ulih peda sadua lagi nah. Hari tu. Nyin kaban nyo. Nyin ya nyo. Oh nyin. Nyin nyo. Oh. Hmm. Itu itu tu kita itu nyin. Oh. Wai. Wai dulang suba tampak lebak kayu besai. Oh. Nya pindah suba.